Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni bir Whiteout Survival videosuyla tekrardan sizlerleyiz. Bu videomuzda 50-0-50 formasyonu neden oynanır, nasıl oynanır, hangi kahramanlarla kullanılır, detaylı bir şekilde size bunları anlatacağım arkadaşlar. Hangi yerlerde iyi, hangi yerlerde kötü ve neden herkes 50-0-50 oynamaya başladı. Sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda videonun sonunda da uzun zamandır 50-0 oyunu oynayan bir arkadaşımızın hesabını inceleyeceğiz. İsterseniz videonun devamında o kısmı da izleyebilirsiniz. İki videoyu birleştireceğim. Hem teorik olarak anlatmak hem de o arkadaşın hesabı 50-0-50 ile ne duruma geldi ve 50-0-50'de neler yapabiliyor. Direkt bizzat uzun zamandır oynayan bir kişiyi de tecrübelerini dinlemek istedim. İsterseniz dediğim gibi o kısımları da izleyebilirsiniz. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Videonun altına genelde izlenmeleri çok ama yorum çok atılmıyor. Hani kısa da olsa bir destek yorumu atarsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten videoların algoritmasını beğeni ve yorumlar çok etkiliyor arkadaşlar. 50-0-50 nereden çıktı? Şimdi ilk başta 60-40 diye bir formasyon vardı. Biz bunun videosunu çektik. Yabancı yayıncılar çekti falan. Bayağı yayıldı. Bu tabii ki rally liderlerinin kullandığı bir formasyon oldu. Hem savunmalarda hem saldırılarda. Şu an Whiteout Survival'ın %95'i Tiran ve SVS savaşlarında 60-40. Yani %60 piyade, %40 mızrakçı formasyonu kullanıyorlar. Oldukça da güçlü zaten. Sonra işte eyalet 60'larda 70'lerde bir tane balina 50-0-50 ve Gen 13 mü? Gen 12 kahramanlarıyla bir 50-0-50 formasyonu yaptı. Daha sonra oraya da Mia karakterini koydu. Bize bunun raporunu attılar yayında. Sonrasında işte o Mia'yı niye kullanıyor, mantığı ne, şu bu falan derken araştırmaya başlarken bir anda 50-0-50'nin işte 60-40'ı yenebildiğini gördük. Biz de kendi içimizde 837. ve 871. sunucuda oynarken 60-40 oynarken rakibimiz bize 50-10-40 ya da 40-10-50 saldırarak bizi rahat bir şekilde yenebiliyordu. İlk başta 50-10-40 olarak çıktı bu formasyon. Sonra diğer raporlarla birleştirerek 50-0-50'ye dönüştü. Sonra oyuncular bireysel olarak da 50-0-50 yapmaya başladılar. Bunu yapmalarının sebebi özellikle düşük yatırımda da para yatırmayan oyuncular, şimdi piyade, mızrakçı ve nişancı 3 sınıfımız var. Buradaki mızrakçı sınıfını egale ederek, yani devre dışı bırakarak 3 yere yatırım yapmaktansa 2 yere yatırım yaparak diğer oyunculara kıyasla daha güçlü olduklarını düşünmeye ve o şekilde oynamaya başladılar. Bu aynı şey gibi düşünün arkadaşlar. Biz şey diyoruz ya sürekli, işte kahramanlarda ilk 3 kahramana her şeyinizi basın. Arena kahramanlarına ya da diğer kahramanlara kesinlikle işte TP, mitik donanım ya da esans basmayın. Aslında hemen hemen aynı mantık. Orada da diğer oyuncular fazla fazla kahramanlara basarsa ve biz ilk 3 kahramana odaklanırsak daha güçlü oluyorduk. Burada da ilk 3 kahraman yerine 2 kahramana odaklanıyoruz. Ve bazı kilit kahramanlar var. Örnek veriyorum Mia. Bu kahraman da Gen 3'te aldığımızda bizi Gen 12, Gen 13, Gen 15'e kadar götürecek. O yüzden bayağı arasında karlı oluyor. Tabii ki ne kadar işe yarıyor, nasıl oluyor onun videonun sonunda arkadaşımız şey yapacak. Şimdi 50-0-50 hesap nasıl dizilir, hangi kahramanlar kullanılır, ben size detaylı bir şekilde bunu anlatacağım. 50-0-50'ye geldiğimizde arkadaşlar oyunun başında buradaki hiçbir şekilde mızrakçı şef donanımı ya da mızrakçı tılsımına ihtiyacımız yok arkadaşlar. Yani bunları mora getirmenize, maviye getirmenize ya da tılsım basmanıza falan ihtiyaç yok. Çünkü siz tamamen piyade nişancı ağırlıklı olacağınız için labirentte yapacağınız formasyonlar da bununla alakalı olacak. Arenada da zaten nişancılar daha güçlü. Arka tarafta onları koyacaksınız. O yüzden buraya herhangi bir kaynak basmanıza gerek yok. Ama bir etkinlik falan oynayacaksanız belli bir seviyeye kadar çok az malzeme istiyor. Zaten oralarda basabilirsiniz ama yükseltmenize kesinlikle gerek yok. 50-0-50'de şöyle bir şey var. Genelde piyade yön de götürüyorduk. 50-0-50'de kesinlikle nişancının önde olması gerekiyor. Hem kahraman donanımında hem de şef donanımında daha önde olursa bence çok daha faydalı olur. Örnek veriyorum, donanımlarınız zaten oyunun birinci yılından sonra falan diyelim. Ortalama çoğu oyuncunun şef donanımları yavaş yavaş kırmızıya doğru gidiyor. Benim size tavsiyem şu arkadaşlar. Bunu K1 yapın. Bunu K1 yapın. Yıldız falan vermeyin. Bu ikisi K1 olduktan sonra aşağıdaki nişancıları direkt kırmızıya götürün. Kırmızı olduktan sonra bunları K1'e götürün. Sonra bu ikisi K1 olduktan sonra bu ikisini kırmızı yapın ve kırmızı olduktan sonra bence basmayın artık. Piyadeler kırmızıda kalsın. Ondan sonra nişancıları ilerletmeye devam edebilirsiniz. Tılsımlarda da aynı şekilde ikisini eşit bir şekilde bence 5 seviyeye getirin arkadaşlar. Sonrasında nişancı tılsımları piyade tılsımınızdan 2 seviye daha önde olsun. Yani piyadeniz 5 iken nişancılarınız 7 olacak.
İşte nişancıyı 8 yaptınız, piyadeleri 6 yapın. Nişancılar 9 oldu, işte piyadeler 7. En son geldiğiniz senaryoda ya da yan 7'ye geldiğinizde kesinlikle işte çeviri yapmak için, takas kullanabilmek için bir tane tılsımınızı 11 yapmanız gerekiyor. Onu kesinlikle nişancı seçin. Bunu yapmamızın sebebi şu arkadaşlar. Şef donanımlarını yükseltirken size saldırı ve savunma verir. Bize piyadenin savunması gerekiyor. Bir tanesinden faydalanabiliyoruz. Şef donanımlarında nişancı yükselttiğinizde saldırı ve savunma ikisi de kesinlikle işinize yarayan şeyler. Tılsımda da öldürücülük ve sağlık veriyor. Öldürücülük yine piyadede işinize yaramıyor. Ama nişancıda her ikisi de işinize yarıyor. O yüzden bence kesinlikle tılsım seviyeleri 2 seviye diğerinden daha yukarıda olsun. Şimdi kahraman donanımlarını size göstereceğim. Biraz düşük bir hesaba girdim. Kahraman donanımlarında da hiçbir şekilde mızrakçıya kahraman donanımı takmayın bile. Yani şöyle bile olabilir. Çünkü arkadaşlar mızrakçı asker göndermediğiniz için bunun sadece yetenekleri sizin için önemli olacaktır. Mia kullansanız da farklı bir mızrakçı kahraman kullansanız da mızrakçının istatistiği sizler için hiçbir şekilde bir şey ifade etmiyor. O yüzden mızrakçıya donanım basmanıza gerek yok. Piyade ya da okçu donanımlarını size şöyle göstereyim. Piyade ve okçu donanımlarında arkadaşlar yine çapraz mantığımıza devam edeceğiz. Eldiven ve kemeri yükseltirken ayakkabının 20'sini alacağız. İşte bunu örnek veriyorum, 79 yaptınız, bunu 60 yaptınız. Okçununki, ya bu 79'a 60'sa nişancının bir tane yüzünü, yani bunun yüzünü kesinlikle almış olun. Aynı zamanda bunun da 79'unu almış olun arkadaşlar. Nişancı sizin için çok daha önemli olacak. Çünkü 50-0-50 oynuyorsunuz ve vurabildiğiniz en yüksek hasarı ve alabildiğiniz en yüksek nişancı saldırısını, öldürücülüğünü, her şeyi almanız gerekiyor. 50-0-50 oynayacaksanız bence bu şekilde yükseltmeler yapın. Nişancı ağır bir şekilde önde olsun. Şimdi size araştırma merkezini göstereceğim. Araştırma merkezinde oyunun başından itibaren 50-0-50 oynamaya karar verdiyseniz hiçbir şekilde ortadaki bu mızrakçı saldırısı, pardon, bu en sağ taraftaki mızrakçı saldırısı, mızrakçı savunması. En alta kadar en sağ tarafa hiç vermeyin arkadaşlar. Bu arada şunu kastetmiyorum. Ortadakileri falan vereceksiniz. Ama gidip buradaki mızrakçı saldırısı ya da mızrakçı savunmasına vermeyin. Aynı şekilde burada işte tüm birliklerin saldırısı önceliğiniz olmasın. Çünkü hem piyade saldırısı hem nişancı hem de mızrakçı saldırısı alıyorsunuz. Piyade ve mızrakçı saldırısı işinize yaramayacak. O yüzden sizin bireysel olarak nişancı saldırısı, nişancı öldürücülüğü, piyade sağlığı, piyade savunması, daha sonradan nişancı sağlığı ve nişancı savunması almanız gerekiyor. Yani mızrakçı ile alakalı gördüğünüz hiçbir şeye bence tıklamayın. Ya da artık bu videoyu sonradan izliyorsanız da mızrakçı ile alakalı olan şeyleri artık bu saatten sonra kesinlikle yükseltmeyin. Helios'larda da yine aynı şekilde arkadaşlar. Doğal olarak tabii ki Helios bizim için öncelik değil. Buradaki yandaki istatistikleri falan da almanıza gerek yok. Burada bizim için önemli olan, eğer Helios 50-0-50 oynuyorsanız piyadeden önce kesinlikle nişancı Helios'u açın. Nişancı Helios'u açtıktan sonra piyade Helios'unu açın. En azından şeyleri yükseltirken de, Helios'ları yükseltirken de yandaki sizin için önemli olan istatistikleri hem piyade için hem de nişancı için alabilirsiniz arkadaşlar. Ada kısmı ile alakalı ben oyunda çok bilgili bir insan değilim. Ama adada da malzemelerinizi işte mızrakçı ile alakalı binalara şey yapmayın, ya da fazla fazla parçalarınız varsa herhalde kullanabilirsiniz, ama daha çok nişancı istatistikleri veren ve piyade istatistikleri veren ada malzemelerine yoğunlaşın. Ve pet kısmı en önemlilerinden bir tanesi kesinlikle bu arkadaşlar. Pet kısmında şöyle gösterebilirim. Burada işte petleri biliyorsunuz, taktiğimizi biliyorsunuz. Renk renk maviye kadar geliyorsunuz. Maviye geldikten sonra buradaki piyade sağlığı, nişancı öldürücülüğü ve nişancı sağlığını alın. Geri kalanları basmayın arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi maviden mora giderken zaten tek tek basıyoruz elle. Bunun taktiği kanalımızda videoda var. Yine bu videonun açıklamalarına eklerim. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Tek tek basmak maviden sonra çok daha karlı oluyor. Hatta yabancı bir yayıncı görmüştüm. Burada piyade sağlığını hepsi maviyken bunu kırmızı yapmış. İşte nişancı öldürücünü kırmızı yapmış ve nişancı sağlığını kırmızı yapmış. Bunu nasıl bu kadar yapabildi bilmiyorum, ama resmini görmüştüm. Bir gün yayında size de gösteririm. Sizin için en doğrusu kesinlikle olacak. Burada piyade öldürücülüğü, mızrakçı öldürücülüğü ve mızrakçı sağlığını almayarak sizler için çok daha yüksek istatistik olmuş olacak diğerlerini alarak. Aynı zamanda arkadaşlar işte zaten bir yerden sonra hedefiniz VIP 12'ye ulaşmak olacak ve aynı zamanda petleri yükseltmek olacak. O yüzden pet sıralamasını da bu şekilde yaparsanız sizler için daha iyi olacaktır. Kahraman sıralamasına girdiğimizde
Hemen diğer hesaba geçip oradan göstereyim. Sonrasında da arkadaşımızla birlikte 50-0-50 nasıl oynuyormuş ve onun raporlarının sonuçlarını gösterelim. Ben hesap değişirken siz videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, kahramanlar olarak da oyuna başladığınızda Gen 1'de herhangi bir kahraman almanıza gerek yok. Yüksek yatırımlı bir oyuncuysanız kesinlikle Geronimo'yu zaten almalısınız. Ama onun dışında bu video daha çok düşük yatırımlı oyuncular için diyebilirim. Gen 2'ye geldiğinizde arkadaşlar Gen 2'de Flint'i 5 yıldız yapmanız gerekiyor. Flint'i 5 yaptıktan sonra yanında Alonso'yu kesinlikle 4 yapmanız gerekiyor. Onun dışında Philly var. Philly'yi savunma için 4 yıldız yapmanız gerekiyor ama oyunun başında düşük yatırımlı ya da para yatırmayan arkadaşlar olarak 3 kahramanı elde etme gibi bir şansınız olmuyor. Öncelik olarak Flint ve Alonso üzerinden gidip Philly'ye yani bir sonraki genlerde mitik parça biriktirdikten sonra 4 yıldız yapmanız gerekecek. O yüzden Philly'yi de kesinlikle 4 yıldız yapacaksınız. Philly'yi savunmada kullanacaksınız arkadaşlar. Mia'yı ise saldırıda kullanacaksınız. Gen 3'e geçtiğimizde ise almanız gereken tek kahraman Mia arkadaşlar. Mia'yı alıp 4 yıldız yapıp yeteneklerini 5 olarak açacaksınız. Ve silahını da yükseltmek istiyorsanız 4 ya da 6 yapabilirsiniz. Hem ayı avlarında hem de bir yerde ölü bir eyalette falan rally açarsanız sizin için çok çok iyi olacaktır. Ama silahları 6'ya falan çok zorlamanıza gerek yok. 4'te bırakırsanız iyi olur. Zaten çok da fazla yükseltemeyeceksiniz. Gen 4'e geldiğinizde Ahmose, Reyna ya da Line'dan sadece line'ı alabilirsiniz. Bunu da 4 yıldız yapıp arenada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir kahraman almanıza gerek yok. Sadece işte buralara geldiğinizde örnek veriyorum Fili'yi 4 yıldız yapabilirsiniz. Gen 5'e geldiğinizde olmazsa olmazlardan bir tanesi Hector. Hector'u kesinlikle 5 yıldız yapacaksınız. Silahında 4 yıldız rahatlıkla yapabilirsiniz zaten. Buraya geldiğimizde Gen 5'te ikinci bir kahramanımız Gwen. Gwen'i 5 yıldız yaparsanız sizler için çok çok iyi olacaktır. Ee, Buradan sonra işin rengi değişiyor ve tamamen tercihlere kalıyor. Sizin için iyi ya da kötü diyemem. Şöyle Gen 6'da Vayne 50-0-50 için olmazsa olmaz bir kahraman. Şöyle bile yapabilirsiniz. Gen 5'te Gwen'i mesela 5 yıldız yaptığınız 1075 mitik harcarsanız Gen 6'da Vayne'i alamayacağınızı düşünüyorsanız Gwen'i yapmayın arkadaşlar. Lin'i 5 yıldız yapın. Çarkfelek'ten geliyor zaten. O dönemde 50-0-50 ile Lin'le güçlü olmaya çalışın. Daha sonrasında Gen 6'da kadar mitik biriktirip burada Vayne'i 5 yıldız yapın. Wuming kötü mü? Wuming kesinlikle kötü bir piyade değil. Ama Hector'un son güncellemesinden sonra ben Hector'un sizi Gen 8'e kadar çok rahat taşıyabileceğini düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar Wuming'e yapacağınız 1075 mitik parça yatırımı yerine Gen 6'da Vayne'i çok rahat 5 yıldız yapabilirsiniz. Daha sonra Gen 7'ye geldiğinizde Bradley'i isterseniz 4 yıldız yapıp arenada kullanabilirsiniz. Gen 8'e geldiğinizde arkadaşlar tekrar piyadeyi çarktan alacaksınız ve yanına da ekstra Hendrik alarak tekrar 50-0-50'de güçlü olabilirsiniz. Yani bizim burada yapmaya çalıştığımız şey aslında şu. Tamam Hector'u 5 yaptıktan sonra belki Wuming'i de yapabilirsiniz. Genelde oyuncular bunu yapabiliyor ama piyadeye yapacağımız yatırım yerine S6 piyade nişancısını alıyorum. S7 okçusunu çarkfelekten alıyorum ve S8 okçusunu tekrardan 5 yıldız yapıyorum. Zaten S9, S8, S9'dan ve S10'dan sonra işin rengi tamamen değişiyor. Bence her gelen genin okçusu en kötü yani 5 yıldız yapmayı bırakılıp hani yapamıyorsak bile 4 yıldız alınıp bırakılınabilir. Mesela S10 okçusunu aldık. Çarkfelek'ten geldi. 5 yıldız yaptık. Bir sonraki genin ya da bir sonraki genin okçusu çok çok iyiyse 50-0-50 için nişancıları aşırı bufflıyorsa o kahramanı 5 yapamıyorsak bile 4 yapıp silahını 4'te bırakıp bir sonraki genin okçusunu tekrar 4 yapıp silahını 4 yapabilirsek 475 kahraman parçasını çok rahat bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Piyadeyi de çarkfelek piyadeleriyle devam edebilirsiniz. Genelde çarkfelek piyadeleri fena değil arkadaşlar. O zaman belki S9'dan S10 için ileride şey yapabilirim. Detaylı gen rehberleri tekrardan çekebilirim. Şimdi videoyu çok fazla uzatmadan şeye geçmek istiyorum hızlıca. Arkadaşımızın hesabı nasılmış, 50-0-50 nasıl oynuyormuş ve nasıl raporlar alıyormuş. Hadi hep birlikte oraya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi Ferhat'la birlikteyiz. Ferhat'ın hesabı işte 50-0-50'ye uygun olarak gidiyor. Sonradan 50-0-50'ye döndü. Bakalım nasıl raporlar almış. Artılarını, eksilerini bir yandan da Ferhat'tan deneyelim. Ferhat merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. VIP 11'e basar mısın? 490 günlük bir sunucudasın. Profil resmine tıkla abi. Tabii abi. Ferhat sonradan döndüğü için bunların şef tonlarının hepsini kırmızı yaptı. Oyun başında bu şekilde eşit gidiyorduk zaten. Artık bu saatten sonra tamamen nişancı ağırlıklı gidecek. İlk tılsımı da benim size biraz önce anlattığım gibi nişancıda tılsım 11 almış.
Kahraman dronlarına bakalım abi. Tabii. Şöyle rica edeyim. Piyade bu şekilde. Tamam. Piyadede eldivenle kemerini neredeyse bitirmişsin zaten. Ayakkabının 20'sini almışsın. Güzel. Bir sağa geç. Nişanlı bu şekilde. Güzel. Burada da artık %99 alınacak. 20'si alınmış. Tertemiz. Mızrakçı ne durumda? Mızrakçı da ilk baştaki gibi. Çok iyi. Bunu hiç basmaman yani buralarda bırakıp buradan dönmen senin için güzel olmuş. Kahramanlar Wu-Ming, Vayne ve Mia kullanıyorsun. Hem saldırıda hem Aynen. savunmada. Şimdi yavaştan savunma için Philly'e doğru gidiyorsun galiba. Evet, o şekilde devam edeceğim. Tamam. O zaman bize raporlarını göster abi. Bir Tabii yandan abi. da memnun musun? Hani solo Yani şu saldırılarda an 50-0-50 saldırarak verim alabiliyor musun? Hep 50-0-50 mi saldırıyorsun yoksa böyle 50-10, 40-40-10-50 falan yapıyor musun? genelde 50-0-50 tercihim ama katılımcılar hep bozduğu için yani 50-10-40 şekilde yine etki gösteriyor bayağı. Katılımcılardan Norah istiyorsun 4 tane. Evet, Norah şart. Ama Norah olmasa da yine Jesse veya diğer katılımcılarla yine iş görüyor yani. Tamam. Her türlü iş görüyor. Bakalım abi raporlarına. Buradan raporları gösteriyorum. Burada savunma yapıyorsun. Evet, 578 bin asker. Rakipten daha az askerin olmasına rağmen yarı yarıya kazanmışsın. Rakibin senden güçlü mü? Bakalım abi. Şeftonlar şöyle tılsımlarda bayağı önde senden. Özellikle tılsımları fulllemiş neredeyse. Kahraman donanımlarında da senden önde. İstatistik farkları ne abi? şu şekilde. Oo güzel. Bayağı çok güzel. Kaç formasyon yapmışsın burada? Burada 60-40 deniyorum. Yani genelde savunma olduğu için 60-40, 50-50 yine aynı şekilde. Güzel rapor. Bir sonrakine geçelim. Savunmada bayağı işe yaramış. Senin hesap için en azından. Burada saldırıyorsun. 1.1 ile 1.3'e saldırıyorsun. 200K asker, az askerle ve 600 bin askerin hayatta kalıyor. Çok iyi. Yine aynı rakip mi? Evet, Evet. aynı rakip. Güneş Evet. etkileşimi zaten. Güzel. Burada da yine Wu Ming, Vayne, Mia saldırıyorsun. Rakibin kahramanları, savunma kahramanları yanlış tabii. Burada içeriye bir 80K mızrakçı sokmuşlar. Dediğin gibi orayı tam şey yapamamışlar. İstatistikler farkları olmasına rağmen şey yapmışsın. Kaç tetiklenmesi var burada kahramanlarının? Çok mu absürt? Mia 51 defa Evet, tetiklenmiş ve Mia güzel 44 bin tetiklenmiş. ölmüş. Tamam, güzel. Vayne'e bakalım. Vayne her zamanki gibi yok etmiş. Vayne her zaman yok ediyor. 50-0-50'de olmazsa olmaz kahraman Vayne çok uzun zaman Mia gibi oynanacağını düşünüyorum ben ama bakalım denemeler yapmaya devam ediyoruz. Diğer rapora bakalım abi. Burada da 1 milyonuna saldırmışsın. 1.2'ye saldırıp askerin ölmüş adamın şehrine saldırmışsın. Doğal olarak kayıp vermişsin ama sonuçta kazanmışsın. Aşağı in abi bakalım rakibine. O bunun hesap da güzel. Bu da piyade nişancı ağırlıklı gitmiş. Hesaplar biraz kafa kafaya gibi. Ama şef tonlarında falan önde senden. Aşağı in abi bakalım. 50-0-50 saldırmışsın. Evet. Piyadenin sağlığı sende yüksek. Geri kalan istatistiklerde düşüksün. Piyade sağlık ve savunma öndesin sadece. Önceliğim piyadede dediğim gibi savunma ve sağlık. Önceden ne oynuyordun? 50-10-40 mı oynuyordun? 50-20-30 mu oynuyordun Berat? 50-10-40 oynuyordum. 50-10-40 öncesinde de normal herkes gibi 50-20-30 devam ediyor Üçünden birini aşamasında. seçme şansın olsa 50-0-50'den memnun musun abi? Ya Ben da şu şu an an gayet çok memnunum. ya da sürekli 50-0-50 saldırmak zorunda mısın? Böyle araya bazen sen de isteyerek 10 mızrakçı koyuyor musun? Yani 10 koymak zorunda kalıyorum bazen ama yine 50-0-50 yok ediyor. Güzel, tamam. Herhalde raporlarımız bitti değil mi? Kaldı Evet, mı? Tamam. raporlarım bu kadardı. Sen zaten sık sık yayınlarda falan da rapor atıyorsun. Evet, Güzel raporlar çıkıyor. Arenada ne yapıyorsun Ferhat? arenayı da göstereyim. Genelde yani günlük 10 taneyi alıyorum. İlk 10'da günü hep Yok, bitiriyorum. Yani kahramanlar gece 3'ü olarak. Normal arena taktiği anlatma kanka bize. Sen bize arena kahramanlarını arenaya gir, arenada gösterir. Arenaya gir, arenaya Ferhat. Oğlum, 1000 kere yayına katılmışsındır. Panik mi yaptın? olabilir. Bize arena taktiği anlatıyor. Ha bunu soruyorum. Arkada 3 nişancı kullanıyorsun. 50-0-50 oynadığın için mi böyle yapıyorsun? Evet. Nasıl? Çok 30 milyon gücün var. Kaç milyonluk kişileri yenebiliyorsun? 40'ı 42'yi gördüm yani. 40-42 milyonluk adamları yendiğim oluyor. Anladım. Bu şekilde oynuyorsun. Yani Öne niye mızrakçı öne niye bir piyade koymuyorsun mesela Mia yerine? Bilmiyorum bu arada. Tamamen soruyorum. yani şu şekilde anlatayım. Piyade koyduğum zaman bazı savaşlarda yeniliyor ama şu şekilde arkaya 3 tane nişancı koyduğum zaman her türlü alıyor yani. Anladım. Denemelerim bu şekilde. Hani bu formasyonla bile 500.
keşfe geldim. Yani çoğu balina hesap, köpek balığı hesap 500'üncü görmemiştir ama ben bu şekilde 500'ü açtım. Arenada 50-0-50 seni memnun ediyor yani. Mutlusun. Yani yine evet gayet mutluyum yani. Labirentte ne yapıyorsun abi? Labirenti göstereyim. Tamam. Liderlik tablosundan ilk gösterebilirim bu arada. Tabii lütfen. Canavar mağarası neydi? Petlerdi. Petler evet petlerde. Abi önce Petlerde petlerini birinci göstersene ya. Petlerini merak ettim. Petlerini 50-0-50'ye uygun mu yaptın acaba? Seni sürekli tabii ki. oradan oraya yönlendiriyorum da bir yandan da şey yapmaya çalışıyorum. Hızlıca incelemeye çalışıyorum. Geliştir kısımlarını nasıl bastın onu merak ediyorum. 50-0-50'ye uygun mu yaptın? Tamamen 50-0-50'ye uygun. Aa bak size söylediğim şey arkadaşlar. Biraz önce piyade sağlığı, nişancı öldürücü, nişancı sağlığı dedim ya. Biraz işte şey yapmış. Bir sağa geç abi. Diğerlerinin hepsini böyle yaptın. Yani onları da yapacağım. 2500 tane taş var. Güzel. Ortalama bu bir tanesini ya da iki tanesini mora götürmek için kaç tane taş gidiyor? Yani 600 700 falan değil mi? 650 evet o şekilde. Şansınıza Şansa bağlı bağlı. yani 500 ile 700 arası diyebiliriz. Evet. Nişancı sağlığını almayacaksın herhalde. Sadece piyade sağlığı ve nişancı öldürücülüğe Yok. gidiyorsun. Aynen o şekilde. Öbür türlü çok masraflı oluyor. Hiç girmiyorum Evet. o masrafa. Ya VIP 12 olduktan sonra döner nişancı sağlığını da alırsın. İleride elması VIP 12'ye gidersin. Bunların hepsini tamamladıktan sonra. Güzel. Temel mantık bu. Çoğunu tamamlamışsın zaten. Bir etkinlikte de basacaksın. Hesapta birikim de var, elmas da var. Labirent anlatıyordum. Ben böldüm pardon. Ya da istersen keşfi göster önce fark etmez. Nasıl rahatsan. Hızlıca keşfi göstereyim. Liderlikte yani 500'ün. Bu Evet. arkadaş balina gibi. 504 olan köpek balığı bir hesap. Evet. Yine aynı Lider, şekilde bu formasyonu kullanıyorum. liderlik tablosundan bize eyaletin kahraman gücünü gösterir misin Ferhat? Hemen göstereyim. Nasıl bir eyalette oynuyorsun onu merak ettim. Ölü bir eyalet mi, güçlü bir eyalet mi? Yani güçlü bir eyaletti. Bu transferde bir 3-4 tane balina gitti buradan. Zayıf bir eyalet. Bayağı zayıf bir eyalet olmuş. Bizim eyaletlere Balinalar göre gitti. evet ya bizim bulunduğumuz eyaletin gününe göre bayağı zayıf bir eyalet oluyor. Yani eyaletinizde balina yok şu anda neredeyse. Ya ben transfer olduğumda 2-3 tane balina vardı. Onlar Evet. gitti. Ben de zaten transfer olacağım. Bekliyorum. Hı hı. Helios'larda piyade ve nişancı mı açık sende? Üçü mü açık? Yok. O kadar daha ilerleyemedim. O kadar bir yatırımım yok ama şu an nişancıyı açmak üzereyim. Yani 5-6 tane, 7 tane kaldı. Evet. Güzel. Büyük ihtimalle burayı şey zamanı açacağım. Vurmalı etkinlik. Yani 8 milyon güç ile Evet. Puan o şekilde alabileceğin. denk getireceğim. Aynen öyle. Tamam. Şimdi labirente bakalım abi. Burada formasyon olarak falan ne yapıyorsun? Ya bizim klasik şeylerden mi devam ediyorsun? Bir tane örnek göstereyim. Ben genelde 50-0-50, 50-10-40 yapıyorum ilk Hı hı. ikisini. En alttakinin de bir önemi yok. Evet. Zaten orta yatırım, düşük yatırımla bu kadar oluyor. Abi güzel. 50-0-50 oynayan ya da oynamak isteyen arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı Ferhat? Yani düşük yatırım veya büyük yatırım değil. Asıl hedefimiz mesela bir 2 3 parça bir ana hedef varsa ya ikisine odaklanacaksın ya da üçüne odaklanacaksın. Ne kadar çok paran varsa öyle diyebilirim sana ya da yatırım düzeyin ya da ne kadar kendine zaman ayırıyorsan o şekilde yapabilirsin. Hiçbir şey anlamadım ama muhtemelen izleyenler Şöyle anlamıştır. göstereyim. Yani oyun şu şekilde 6 etaptan oluşuyorsa direkt tüm odağımı 2 etaba verip o şekilde ilerlemek en mantıklısı. Ha, benim videonun başına söylediğim gibi işte 3 tane Evet. şey geliştirmek yerine 2 tane şey geliştirerek daha Aynen o güçlü şekilde. hale geliyorsun. Tamam tamam pardon. Kafa gitti benim kusura bakma. Baya çok fazla video çektim bugün. O zaman bize hesabını açtın ve rapor paylaştığın için teşekkür ederiz. Hesapta 1728'de başlamış, 2249'a doğru ileri gitmiş. Güzel hesap. Ferhat teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim herkese şimdi. Eyvallah. Arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa videonun başında söylediğim gibi yorumlarınız gerçekten çok değerli. Videoyu paylaşıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kanala da abone değilseniz 30 bin aboneye çok az kaldı. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.